Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor wotonolla kissú ham goríyum buli acá gorír. Yián ki uggúa báiyor hotá fúniyore kissú hotábattara tulá zar Nur Muhammod báiyor. Te kissú ARSOr na, kissú báiyaindor mujahidin ókkolor kissú hotábattara, ítara tuarik nama kissú hoiyé de hísabe kissú hotábattara tulá zar. Acá gorí tuáñra bála gorí fúniba buli. Te ehónor hóbor óilde, ehón uggúa taza hóbor failam. Zibá Naikkonsuri Dhommosórar hé buli de asé, kissú Mog party montor bicí asé buli hoiyé, tokoriban 100or uore foijjonto Mog bagi de asé, asé. Tóile añárattú kissú maincé de asé Mogore ador lagiyóre hotá hoó, Arkan Army buli hoó. Te ibá de asé Mog ókkol ín de asé, ziín hátiyar dóijja Mog bagi ókkol asé, iín Dhommosórar hé buli. Ehón añárar ziín mujahidin ókkol asé, ítarare dhoraiyóre de asé, ítara zaga Naikkonsurir area, ziín Siyonsuri, Salidong, Saf Bazar, Foira Bazar area ibátti de asé, ítara uor mikká Bandorbon arear uzu de asé, ítara aiyé de héndilla lot faiyé de kissú báiyainde. Te añárattú kissú manúic ére forisoto manúic ókkol asé, tará de asé ehón hóbor añárar loiyóre kissú kontak gorí sailam de ére bútore. Ítara Bormar zobinor uottú nuaiyér, ehón de asé Bangladecór adde kúñçir bordaror hañsa hañsa, hañsa hañsa uor mikká Bandorbon arear maze de asé ruwana óiye hoódde héndilla uggúa hóbor fúna giyé. Allahu alom, ehá ki ARSA loiyóre maramari goríbolla híyano hoi no farir. Ítarar dilor maze montor de asé uor mikká de tará héen hoiyé. Te ehón Bangladecór zobin báiyo hoda aái no farer, bicí dhañro goríyore ítarare cek guáiye ére, ehón fura area de asé ziín border asé, ibáre bicí codid goríyore de asé tará Bangladecór hókumote de asé, ítarare military, army adde BDR óite bekkún border guard tuli dhañro gorí diyé de hísabe ítarar ikká yó lami no farer, uikká yó ARSAr dór zai no farer, kúñçi kúñçi uor mikká aiyé de héndilla beca bicí maincé lot fare gorá. Te ítara Bandorbon area óilde ibá, yián óilde ziín Mog bagi asé, iínor gáñthi óilde Bandorbon arear maze. Te añára agor ottór maze yó e hátkana bekkúla zanai dilam. Te Bállukká maze héndilla 22,000 Mogfara, Bállukká Mogfarar maze héndilla Halabara Háborgátor maze Mogfarar endilla area inor bútore de asé, age Bangladece tarare faillil de ottór maze itara héçe open tara soillil Mog bagi ókkol. Ehón ARSAr dóre itara Bangladecor hókumotor dóre zette itara tortic buá félaiye, itara de asé arekka farai no farir, ikká cúñço zagat, iín to cúñço cúñço fara, Mog fara ókkol. Te iínottú de asé ikká uttor mikká de iyere héng óiye de héndilla gua ehónor hóbor aibá fúnilam. Te ar hóbor óilde ziyán Nur Muhammod báiye keda ARSOr sombonde hóbor hoiye. Ó bái, ARSO hoóde híin Allaye no gorók, añárar musolmanor hímmote dó hama félai dibe ARSOye. Añára Bangladec no faraité foijjonto 81, 82, 80 maze endilla endilla 82, 84, e dormiyanor maze hodún RSO ye añára hátkana fúinnilam de kiyólla añára bóut ale bóut dure no. Tóile añára Mongdu doino sorbosár manúic hísabe kessú RSO r hóbor battiri fúintam. Te RSO r uggúa fáka loiyóre, fáka zuka goijjé dé híin loi, baade de asé ze añára tuáñr aikká bori niki, eçe hottáran duk faibó bái, aikká bor maze bekkún añárar attiyo sózon ín bekkún aikká bor maze. Te aikká bor maincé duk, ki duk faibó eçe? Ze añára border eriyar ze manúic ókkol asé, ettí Ondain foijjonto óite loi, ettí de asé Antala Bottala foijjonto óite, ettí Siyonsuri Salidong foijjonto óite, eriya yiánor bútore zetukkún manúic ókkol asé eriya, e manúic íne RSO r bána diyóre, RSO r fáka loi zetukkún añára faiyí, decót táite foijjonto. Ze fáka gín RSO ye diyé, e fáka loi ettí Fukkulor eriya foijjonto óite eriya, ettí motamuti añára doine Rasidong eriya foijjonto óite ettí añárar eriya de asé uore, Busidongor uore foijjonto óite ettí Busidong, Mogbil, Morisabil, Lambabil, de asé eriya, ibá eriya, Kundufurang, eriya inor manúic foijjonto óite loiyóre berai fosime añárar fukor eriyar óite, fosimor eriyar óite ze manúic íne RSO r bazadi duk faiyí. Aziya hé RSO ye de asé, e foijjonto yó galbazi ibá no home ó bái. Yián Nur Muhammod báiyor hotár uottí hoóidde. Tóile zendilla itará gal bisa, gal marabazi goijjé, héndilla zodi Bormá loiyóre, héñtte Mog Bormá loiyóre, ze sular maze bazabazi óiye aikká bore, 2012 maze aikká fura diyé. Aikká bore manúicoré haça sira goijjé, iín tó duniyai deikké de hotá, añárattú dur gorí hoó no foré, héñtte Aiyufor átor maze tokoriban cót háñsa así bála ostoro accíl. Bála ostoro Aiyufor átor maze accíl. Añára foijjonto óite loi Aiyuforé becá becí añára híyanor maze súala sali goijjílam. Tuáñra ziníc iín loi boói kéla roiyó. Tuáñra ibár maze kessú añárar musólmanoré héngori haça sira goródde ottór maze kessú no kessú tuáñra ibár maze taráre uggúa modotor maze zai faro no soóna. Héndilla becá becí súala sali goijjílam. Montor de asé hín honó hotá dó nai ítarattí. Ó tarár RSO r ham óilde bana dóñk don foicá hamon, dóñk don foicá hamon. Tóile ehón zibá Ataulla, Saudi Arobottí Háfez Ataulla zai, fura Arkánor maincóre keéngorí ibáye organais goríyoré ibáye de asé ek piletor maze aní tana cúk mailló, ekkuraite faro adde no faro kiba dodama loiyóre hénda hátiyaror montigi dodamaye háçer niya zettáran fare ettáran. Uggúa bagór hímmot zuraiyóre de asé ibáye ekkuraitor maze añárar eriyattí 20-30 cán gáñthi loiyóre mukabela gorón hoódde nize morok goi, honó osubida nai. 20-30 cán gáñthire mukabela gorón, eke eke héndilla héndilla dofa dofa mariyóre Allaye de asé híbare mara fai. Aziya híbar hátiyar, ARSAr hátiyar de asé, gonibálla dó moc nai de héndilla kuwot de asé Allaye híbare zurai diyé. Tóile zette hín diya dóijje eha dhaktori nustará óite zí murubbiyana goijjíl de manúic foijjonto zedúkkun añárar héçe RSO goijjé de manúic asé, itarattí kela itarar furan bidda híyan de asé bon ói zargói. Ek lombor hotá óilde, Nur Muhammod báiye tuáñra gom gorí buijjó, zedukkún gurufór maze manúic ókkol asó, tóile zedukkún manúic ókkol RSO, Arif, zedukkún manúic ókkol asé eriya, montor ítarattú híyan nogorí, yián nogoríyoré zodi ARSAre bol diyoré zodi ARSAr hemayotor maze, ARSAr modotor maze zodi ítara lamito, añáráttu etodine fuk eriyat bec zai nofaillé montor añárár fosim eriya Indiyar busir far foijjonto óite loiyoré, ettí añárár fosim muror mura di asé, ettí Ondain foijjonto óite loiyoré añárár fosim eriyattí Mog di asé, ókule far ói faitto, montor héddur gorí faitto. Allaye rahám goijjé, ziín añárár decór di asé fuain sáin ókkol Mog Bormar bodolalla uiththé, iín Allaye rahám gorók, ítararé gabi usilale gabi bol loiyoré di asé, ítararé decór maze ítararé thíng gorí roiyé. Te etolla hoóidde aziya ítara zedukkún murubbiyana gorédde manúic ókkol asé, ítararé bái duniyai báñgi faribó de, ítararé ARSAr honó uggúa maincé zedukkún e 10, 20 zon, 30 zon manúic ziín ókkol baár decór maze gúredde asíya, e galbazi gorí gorí solil de manúic zedukkún asé riya, nisottú óite, uottú óite, moloi mastor óite zedukkún e 20-30 zon manúic gúrer, e manúic iíne tuáñra hísab gorí só, houwa party baindé. Eçé party ARSA ye ARSA uggúa roói giyói. Montor ítara bana cúde party bandar maze hodúkkun manúic refugee kemfor maze dofa, dofa, dofa aijja 1000, 2000 manúic di asé, haça háiye de ibá party bandonor dara. Ki Thunkinor matát hotuggúa party, híbaye ezzon maille ar uggúa party, ziín di asé, ítarar ARSOr party buli hoór, tará hodún marer, uitará zaiyóre gór dorái der, ítara zaiyóre ón gorer, ítara zai ón gorer, iín endilla maze, ítara aziya houwa party baindé, hou házar óibo, 1000 óibo, uáñlla party baindé de montor bana party bandon. ARSA ye ARSA, Allar rahámot, Allar modot loiyóre di asé, ítara thíng gorí roiyé. Mariya hodin héndilla ówa foribó. Decór maze zará larái gorér, mariya hodin hín, hátiyar ola hodin, hodún dodama loiyóre ARSAr cúru foijjonto céc óite añárár fuain sáin héçe bútore accíl, añáráttu egana gucíyo asé, aijja faijjó asé, bekkún ki gorí goijjé de ARSAre engóil de noni, cítor ikkár gáñthi táñthi maillo de híbar maze, merullar gáñthi táñthi maillo de híbat añára bana cúde duwá zodi hátiyar faitam buli, ezzonor dóni óilto noditam. Cítor ikkár gáñthi olla, merullar neimre óite loiyóre, ettí andangor gáñthi foijjonto óite, bossóra foijjonto óite loiyóre, ettí dúngse foijjonto óite loiyóre, zedukkún añárar eçé gáñthi ókkol accíl, cúde duwá duwá hátiyar faitam, añára ekzonor dóni óilto noditam. E fuainde, decór hodún gura gura fuainde, hotá híyan hoilde, bekkúnor hanor maze fúinno tuáñra. Aziya Allar modot loiyóre himmot goijjé buli, aziya hé ARSA lekinor Háfez Ataullar ekkeda, ze híba ekkeda niyot goríyoré, híbar decór azadi loiyóre goillé, Allaye rahám goijjé dé, ehón ARSA da, ARSAr hátiyar di asé, goni nofaré fán hé duggún hátiyar Allaye di asé decór maze diyé. Montor zará refugee maze aiccé dé manúic ókkol asó báiyain, hímmotor ebbe noháraiyó, añárar dec eddin no eddin ARSAr matator maze aái zaibou de yián añára furafuri acá gorír. Ar zará ARSAr maze murubbiyana gorédde ehóno manúic ókkol asó, tuáñra hímmot noháraiyó. Ar di asé agor ottór maze zará feçor uzu, zefor uzu saiyé, acá gorír eén uggúa ottó aibó de tuáñra foicá hóssa gorí óre kul gorí nofaribá. Ehón añára tuáñra zedukkún foicá dir, India asé áte tula, bekkún noromor hálotor maze manúic. Zettáran der ettáran loiyóre di asé tuáñra Himmot goríyoré táko, Mog bagi ebbá faiyor matát aiccé Mog bagi dáibálla asé dé híin, ya ehón hóbor failam dé hísafe Mog bagi ziín asé híin bekkún Bandorbonor maze ekkená tarátti e kuloró aidhenti kard asé dé hísafe bekkún pablik ói hátiyar gín gólai ekkená Mogottí lagai doinna nái. Añára Musolmanottí asé dé lagai doinna. Lagai doinna Mogottí nái. Ehón Bandorbon eriyar maze góli faille montor ítarar nisina thiyan loi hátiyar gín gólai eriyar tara pablik ói zaibo dé yián zana asé. Ehónor bútore tara héndilla gurúfor maze 100, 200 héndilla óibo hoódde gurúf de asé, boutar boutar uor mikká edde beca beci héndilla murat zoinna maincé, gas kaçoinna maincé híine loppar hoódde, aziyar hóbor kailló loppai buluiya híinore. Te héndilla zagar maze itara de asé aiyóre Mogoré honó lagai doinna nái, ar Bangladece de asé añárar Musolmanoré dekíle, Ruáingga Musolmanoré dekíle Bangladece de asé, aijja ki pablik buli ki ma hókumot buli, hókumote de dairek homaye sáta goijjé uangoré añára Musolmanor uggúa, añára Ruáingga manúic de asé uggúa dekíle homaye sáta goijjé uangoré tara Bangladece. Mogolla honó hotá nái de. Noóile tuáñra ainde añára bola zuri keéngorí añára foranor dosá aiyóre izzot basaibálla aiccí de. Uggúa fiñárar kodor asé Bangladecor maze, ehón hámica uggúa báiye híyan hoówa, íbare bout zone gailó de, Bangladecóre nohoiyó. Montor Bangladecór zobinor uore añárar Arkani báiyain de ín bola zuri bordac gorí nofari héndilla aiyé de, noóile uggúa fiñárar kodor asé, añárar Ruáingga Musolmanor héddur kodor nái de Bangladecór maze. Te endilla dó thaim asé de, tuáñr góror maze ham goródde uggúa ar din ar zonor górot giyé de, iín suhór uoror hotá. Íte maitte maitte manúic íbare rasta félai lenda funda gorí félai maredde. Toi aró dhákotte zade hoóde maredde íba, hunnó hoóde Bormaiya hoóde maredde íba. Hé dura hodor engorí háddi dóno sade manúicore engorí ke maror, héne dóno hoóde, hé Bangladecor maze héndilla hodor nai añárar báiyain ókkole. Iínoré ibiri tásil goró, tuáñrare ki báiye Bangladecor hamani, tuáñra tó soli faror, Allaye salar. Himmot goró, zedukkún 12 bosór foijjonto óite tuáñra 50 foijjonto óite e dorimanor manúic zedukkún asó, tuáñra decólla buli óre tuáñra himmot goró. Báiyain ar no táikko óre, nizor dec nize loi giyói, añárar decor maze kessú una nai, kessú una nai, Allaye diyé asé añárar decot, bekkún mile de zaga, añára duk faiyé de maincór fuain ezzonó nai. Híyanolla buli óre hoóidde himmot goró, añárar decor maze zai faribán. Tobe Nur Mahmud báiye ze hotágin hoiyé, añárattú iín, eén edde hoiyé de, 40,000 añárattú de asé, ostoro asé, iín hone hoiyé de, Profesor Zokoriya tarár nizor mukótti fúnilam de, iín BBC r hóboror maze hoiyé de no fúnoni. Te e dun, e dun átiyar asé, añára gasót de asé, ail fata no rakiyum, zali felaiyum, tuáñra dec de asé, decótti musolman ókkol aiyó goi, 94 maze engori óre noni dec báinge hone. Aziya hé maincé ARSA ye dec báinge hén hoiyóre de asé, ARSA r ekkán tuhumot lagara. Te yíanolla hoiddé báiyain, beci huciyar, añára decor maze kula hale lami zaigói, refugee kemfor maze ba cúde beçiyain na de gura fuain táhok. Añárattú ibár maze zodi Mogore duñrai no faille ar duñraibar suzuk nai. Ehón kela hókumot nai. Añárattú fosim eriya alga goille montor fumikká hána gane daibo de tará raiyé de no faribo. Te yíanolla buli bekkúne himmot goró, ziyán ekkán Nur Mahmud báiye hóbor hoiyé iín bec kom no, zedukkín añárar sorbosóla óite foijjonto loiyóre añárar fosim eriyar maincé, fukkulor maincé duk faiyé, iín bekkúne zon zon zano de hotá, hár dara, cúde ARSA r dara, e galbazi gorónor dara. Te hé maincé de asé, aijjó fára galbazi bazi ere de asé, party bandi bandi, party bandi bandi solodde no ni hín, córom nai hínottí. Te yíanolla buli hoiddé báiyain, hotábattá lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goijjum ARSA lla buli óre. Assalamu alaikum.